Tuni tak in a hiai a omte mi khat peuh hi hang leng. Traffic police khawng sil in a, hiai a junction a va ding leu chin khat na vai dandan min hon zui di uh ahi. A ziak kha, gari a hong taiten kha phone sil chin a, na phone mun chin, khawl lian sawl leh khawl mai di uh ahi. A ziak kha na phone sil traffic police ahi ziak kha traffic police dan a hon koih chin na thu mang uh ahi. Hileleng, kha hong bei chiang a, loh hong chiang a, tel kha lou di nei. A ziak kha police hilou nei chiang a. A phone sil in a, bangchibang teng in a thuneihna nei in a, hong tai suk, hong tai tou teng thunun thei leh chin leng, loh hong chiang a loh la kha tuan lou di. Tuni tak in a leng hiai mun a kikhawm tengteng Christian phone sil in hi a, kuamah i lungtang i kimu thei kei a, a tak, a tak lou kuamah i ki thei kei a. Himahleh leng tua i phone sil pen in a mi et in a, paktak a hon lohsak thei a. Mi ngaih in a mi hoih mahmah hon ngaih leng hi kha thei a. Himahleh leng den chiang a vaihawmna a hong om ding a, huai hun chiang a lawmman a kihawm hun chiang a kha, tang kha lou ding hi kha thei. Tuni tak a i thugen ding ngaihdamna ahi a, a kilakkhiatna, a kibulphuhna ahi a leng a kigen a. Ephesate bung 4 chang 32 a kipan ahi a. Ephesate kha saptuam Christian hisa, gingtu hisate kiang a laikhak ahi a. Tuni tak a i thugen ding leng hiai pansan mah gen ding hi ziak in a, Christian hisate a gen ding hi. Piangthak hisate a ding in a. Piangthak na hih kei a, Jesu Khrist hondampa sang lou na hih a leh, tuni tak a i thugen khiak dite, na hinkhua hi bangbang in a na zui thei leh chin leng, a phattuamna om lou ding hi, lou om lou ding hi. Huaiziak in a tuni tak a i thugen, Christian ka hi na chi a, gingtu khat ka hi na kichi a leh, tuni tak a i thugen pen kha, a lou theilou hi ding a na ding in a. Himahleh Christian ana hi nailou a, Jesu Khrist hondampa sang ana hi nailou na hih a leh, tuni tak a i thugen hi chawmna hi leh uthuai i sa mahmah huai hi, i thupatna ding a ka hon gen ut ahi. I chang pansan ding ka hon sim ding a, Ephesate bung 4 chang 32. Ephesate bung 4 chang 32. Kihehpih tuah chiat unla, kilainat tuah chiat un. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaidam tuah chiat un. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaidam tuah chiat un. A khat ka hon sim lai hi, Kolosate bung 3 chang 13. Kolosate bung 3 chang 13. Sim hi. Kuapeuh in kua tungah leng lunghihlouhna na neih uleh leng kithuah zou chiat in, kingaidam tuah chiat unla, Toupa'n a hon ngaihdam tak bangin nou leng kingaidam un. Toupa'n a hon ngaihdam tak bangin nou leng kingaidam un. Toupa'n a thusiangthou sim khiakte tan chiat a ding vual hon zawlsak hen. A dang leng tampi sim tou ding a, Ephesate bung 4 chang 32 tua sim khiakna a, thumal i lungsim ah i chiamteh dia ka ut thum a om a, huai chu Pathian, huan a Khrist, huan a kingaidam. Hiai thumal teng thum hi lungsim ah na hon lem uthuai ka sa a. Tuni tak a i thugen ding a bul a kipan a tawp tan a, a kim sipsip a na chiamteh thei kei a leh leng, na mangngilh hetlou ding a tuni tak a kikhawm i pai kei lung chiang a, na lungsim ah ding lai dia ka hon gen ut ahi a leh, khatna a Christian khat ka hi na chi a leh, ngaihdam kichi thil haksa ahi lou ding ahi. Ei a kipan a baihlam tak a a suak khia ahi ding ahi, ngaihdam kichi. Huan a nihna ding in a i chiamteh ding a ka deih ahi a leh, ngaihdamna Christian te ding a baihlam tak a zat khia ding i chih lailai in a, ngaidam theilou mi khat na na hih khak a, ngaihdam haksa sa Christian na hih khak a leh, ngaihdam lou in na Christian hinkhua zawngkhal sak ahi chih kha tuni tak in a i thugen tengteng a kim sipsip a i chiamteh theih kei leh leng, hiai gel kha paipih leng uthuai ka sak ka hon gen masa ahi. Hiai a i Laisiangthou sim lai mu bangin a, Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin nou leng kingaidam tuah chiat un a chi a. Kolosate ah Pathian in a hon ngaihdam tak bang un nou leng kingaidam tuah chiat un. Hiai a kibatlouhna khat a om a, huai chu Ephesate ah Khrist a chi a om a, Kolosate ah om kei ahi. Huai kha tuni tak a, a masa i focus ut ahi. Pathian in a hon ngaihdam tak bangin nou leng kingaidam tuah chiat un chih ahi kei a. I Laisiangthou sim chiat in a gen chu, Pathian in Khrist a a hon ngaihdam tak bangin chih ahih ziakin a huai hi i thupi i bulphuhna leng ahi a. Huai hi a masa in a i gen leng uthuai mah i sa a. Bang ziak ahia Khrist poimoh ahia? Pathian in a hon ngaihdamna dia, Khrist tel lou a ngaihdamna om theilou ahi diam chih i gen chetna dingin a, Paunakte bung 17 ka hon sim dia, i na et zui man dia leng ken hiai apan in a ka hon sim mai dia. Paunakte bung 17 a, chang 15-na ah. Mi gilou siangtang sakpa leh mi dikmoh tang sakpa a nih un Toupa in kihhuai tuaktuak ahi. Hiai a Pathian a dia thil kihhuai nih a hon gen a, khat chu mi gilou siamtang sak Pathian a dingin a kihhuai a chi a. Huan a mi dik siamlouh tang sak leng Pathian a dingin a kihhuai ahi chi ahi. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin chih a ngaihna sese. Bang ziak ahia Khrist a hong tel ngai hiam i chih leh, Pathian in a mi gilou, mi diktat lou, mi khial ngaihdam kichi ama ding a thil hi theilou, ama ding a thil kihhuai ahih ziakin a, mi khialte sik a ding ding Khrist ngai ahi. Huai chu tomchik in a gen leng siangthou Pathian ahih ziak ahi. Romte bung 6 chang 23 a, khelhna man tuh sihna ahi. Mi khial in a tan ding a kilawm tuh sihna ahi. Pathian in huai amah kam a kipan a thupawt thutanna bawlsa pen, Pathian kikhek ngeilou, zan leh tuni leh tangtawn a kilamdang ngeilou Pathian ahih ziakin a, a khek thei kei a. Mi khial a sih ding mah ahi. Tua Pathian in a, a thutanna omsa pen, mi khial tung a gawt lou a, Pathian in mi khial ngaihdam theilou ahihna pen, a tak a a tangtun theihna dingin a, Pathian diktatna pen, a diktatna bangbang a suklat ahih theihna dingin a, mi khial sih a ngai a, tua mi khial sih sik a si, Jesu Khrist ahih ziakin a, tua i Laisiangthou i tangtelna, Pathian in Khrist a a hon ngaihdam tak bangin chih hi sese ahi. Siangthou Pathian. Sau gen kei lehang, hotdamna thu i gen chiangin khelhna thu tam veipi za ta a, i theihsa ahi. Mihingte i piankhelhna akipan a mi khial i hihna pen, i mihing lui pen puah phat a, i mihing lui pen bawl mai a Pathian kipahsak theilou ahih ziakin a. Pathian in a mi khial a piangkhia peuhmah dia chu a tan ding uh sihna hi a chi a, Isai in bang, i diktatna te na sa leh, Pathian mitmuh a puansin in kihhuai bang ahi chi a. Na pian a kipat, ka pian a kipat, tuni tan khelhna khatvei leng sem lou a, siangthou bukim a hinkhua zang hi lehang leng, i piankhelhna i hihna pen khelhna pian ahih ziakin a, Pathian a ding a pom tak om tuan lou, huai hi i dinmun Pathian mai ahih ziakin a, i sik a si, Khrist hong kigol ahi, chih kha i gen chian masak ut ahi. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaihdam tuah chiat un. Tua Khrist a Pathian in a hon ngaihdamna pen, bangchibang ngaihdamna hiam chih i theihna dingin a, Bible chang mun khat ka hon sim lai ding a, Kolosate bung 2 chang, a chang ka gen suak leh, ka gen suak thei kei a. Kolosate bung 2 chang 13 a kipan in a ka hon sim ding. Huan nou tuh nidang khelhna, na khelhnate uh leh dan panglou, Gentile na hih ziak un khalam ah na si uh hi. Jesu Khrist a hong kilat ma i dinmun chu si hi. Pathian akipan a khenkhiak i hi a, Pathian melmate i hi a, Pathian kipahsak theihna neilou mi khelhna piangte i hi a. Himahleh tuin bel Pathian in Khrist toh a hon hingsak ta hi. Khrist mah hong ngen hi. I hotdamna pen Khrist ziak ahi a, midangte ngaidam ding a, Pathian in a Ephesa khuate kiang a Paul in a laikhak a pansan a hon hanthawnna a, Pathian in Khrist a hon ngaidam tak bangin a chih mah bangin a, i hotdamna kibulphuhna leh kingakna Jesu Khrist ahi a, a hon ngaihdamna pen bangchibang ngaihdamna hiam i chih leh, Pathian in i khelhna tengteng tuh a ngaidam ta a, batna lai thupiak a gelh, i tung ua om, eimah hon dou gitget tuh thai mang in. Batna lai thupiak a gelh, eimah hon dou gitget tuh thai mang in. Huai ngei tuh cross a kilhlen in a la mang ta. Pathian in a hon ngaihdamna chu tomchik in a gen leng, a hon ngaihdamna pen, Jesu Khrist hondampa i san toh kiton in a Pathian in a khatvei leng khelhna bawl ngeilou bangbang a siangthou a hon mu chihna ahi. Amah mai a i khelhna sate, i na hih diklouhte, Pathian mit tunlouhna i na gamtat khaknate tengteng Pathian in a mangngilh chi ahi. Tuni hiai Laisiangthou in a gingtute a hon hanthawnna ah, Pathian in Khrist a a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaidam tuah chiat un a chih in a gen chu maw. I tunga khialte, a khelhna uh mangngilh un a chihna leng ahi. A ziak chu, hiai a hon gen, Jesu Khrist a Pathian in a hon ngaihdam bangin chih ahih ziakin a, Pathian in Khrist a hon ngaihdamna pen, i khelhnate thei gige nawnlou a, bangna lai thupiak a om em a hon dou gige, i khelhnate chiamtehna bu chi leng leng i chi thei ding a, tuate thai mang in a, cross a kilh len a, huai bangbang in kingaidam un chi. Mi kua hiam ngaidam na chi a, na lungsim a, na tung a i khelhnate, om gegu lai, phawk gegu lai pi a ngaidam kichi na hia leh, hiai a i Laisiangthou tangte leh a gen bangbang ngaihdamna hi pha banlou chihna ahi. Hiai a kingaidam ding a hon sawl chu mangngilh un. Na tunga bangmah hihkhial ngei hetlou bangbang in a koih un chihna toh kibang hi. Thil haksa mahmah hi. Himahleh leng i Laisiangthou in huchibang in kingaidam un chih ziakin a, Pathian hatna muang in a, tua ding in a kalsuan leng, Pathian in a hisak thei. Kha Siangthou panpihna pansan in a, Pathian in hisak thei ahi chih i Laisiangthou pansan in a i gen ngam ahi. Nangmah hatna in na zou kei ding a, keimah hatna in ka zou kei ding a. Himahleh leng, Pathian in a Laisiangthou a, kingaidam tuah chiat un a hon chih ahihman in a, a hon chih tu pa, hon hisak thei ding ahi chih i muang lam ahi. Huan a, tua i Bible chang sim lai kipan a ka gen ut, ka gen lah ut nawn khat ahi a leh. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaidam un chih ahi kei a, kingaidam tuah un chih sese ahi. Kingaidam tuah un. Hiai in a gen chu, Christian hinkhua a, na Christian hinkhua, na kalsuanna a, ngaihdam kichi kha, nang a kipan a suak khia midangte a ding a ngaidam thei ding hihna nang a om ahi chihna ahi a. Gen dandan in a gen lehang, ngaihdamna poimoh a om thei na hi chihna leng ahi. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin nou leng kingaidam tuah chiat un a chi a, a ngaidamtu ding gen tuam om kei a, ngaihdam a om ding gen tuam om kei a. Tuailai kikhop a, na kikhawm deuhte, na kikhawm lou deuhte ngaidam un chih hilou ahi. Khalam a piching zaw deuh a kingaite'n a, khalam a naupang zaw deuh a na theihte uh ngaidam un chih ahi kei a, kingaidam tuah chiat un chih ahihman in a, hiai Laisiangthou in a gingtute tengteng level khat a hon koih hi. Huai chu ngaihdamna poimoh a om thei dinmun a om gige hi chihna, huai chu khial thei hi chihna ahi. Khial thei gige hi a, kua hiam khat natna ding sukha thei gige hi ziakin a, nang tuni'n na dik maithei a, tuni'n na tunga khial pa pen nang sang a khial zaw hi tuanlou in a, nang leng den chiang a amah ngaihdamna poimoh thei dinmun a om na hi ziakin a, tuni'n ngaidam thei dia na om lai in a, ngaidam in chih kha Laisiangthou in a hon thupiak ahi. Huaiziakin a ngaihdamna ding in a san dang a hon gen kei a, Khrist a Pathian in a hon ngaihdam bangin chi ahi. Ngaihdam ngam lou, ngaihdam dia pammaihsak khong om sak kei maw. Ngaidam mawk leng kiphasak lou ding chih hon sim mawk ding hi chih bang om a. Ahihkeileh, ngaihdam hon ngen phot henla, kisik ahi chih ka theih chiangin a, ka ngaidam hi chia, eimah lam a phut, mihing lungsim a om ahi. Hong kibawl huai phot zek henla, kisik ahi chih hong kilang leh chu ngaihdam leh nuam deuh ding hia, chih kha mihing ngaihtuahna ahi. Himahleh leng Laisiangthou in a ziak ding dang bangmah hon gensak kei a, Pathian in Khrist a hon ngaihdam bangin nou leng kingaidam tuah chiat un chi ahi. Huaiziakin a, Khrist ngaihdamna theichian mi na hia, Jesu Khrist ngaihdamna tang mi piangthak khat na hia leh, na hih ding chu ngaihdamna ahi. Sawltak Paul in a Ephesate kiang a a laikhakna ah, thugen poimoh taktak, bung 1, bung 2, bung 3 a hon gen a. Bung 1-na ah Khrist a seh toh i hih thu hon gen a, Khrist ziak mah ahi. Judate, namtelte kia hilou in a, sadan a zeksum lou Gentile-te nasan leng, Jesu Khrist ziak a Pathian in a thilsiamte siam ma akipan a, khovel pian ma akipan a, Khrist a ana sehkhol mite hi dan hon gen a. Huan a bung 2-na hon gen chu, tua hatdamna pen, Pathian in a hon sehkholhna, Khrist a hon sehkholhna pen ginna tungtawn a san ahi a, tua ginna pen hehpihna ziak a i mu ahi a, thawnpiak ahi. Na hotdamna uh na sep khiak uh ahi a, nou na sep lou ahi chi. Paul in a hon puang gen mahmah bung nihna. Huan a bung thum a hon gen chu, thukhun lui hun a zawlneite'n ana gen khol ua, hileleh amau a theih chian lou. Gentile-te hotdamna ding thu thukhun lui akipan a gen khol ana om, a gentu zawlneite nasan in a leng bangchibang hi ding a chih a theih lou uh tua thuguk pen tua sawltak Paul in a hon gen khia. Khrist tungtawn a suklat a om Gentile-te, Pathian innkuan sung mite dia laklut ahihna thu bung thum a hon gen a, bung li a hon gen chu, huchibang a hotdamna. Gentile leh Gentile lou chih om nawnlou a, Khrist a innkuan khat a kaihkhawm a omte, tuni a Pathian ta hitate, piangthakte, Khristian kichite na hih ding uh hiai ahi chi a bung li a kipat thuhilhna a hon pan a. Chang 17 a hon gen chu, taihilhna Paul in a hon nei a, taihilhna chu, nou Khristian kichi chin ua, gingtu kichi chin ua, hileleh na omdan uh hiai ginglou mi Gentile, Pathian theilou khosa na hi. Huchibang in om kei un. Na omdan kilangkhia ua, mi na hon et ua, na omdan ua kipan a leh gingtu na hihna pen uh a lakkhiak ding ahi chi Paul in a taihilhna ahi a. Zuauten tawpsan un. Na inbeng a ding a siatna ngaihtuah kei un. Na heh kha thei ua, himahleh na heh lou mi tumpih kei hen. Thuhilhna, thuhilhna, thuhilhna hon pe suk a, a chang tawpna tua i gen, Pathian in Khrist a hon ngaidam tak bangin nou leng kingaidam tuah chiat un. Hiai Laisiangthou in a gingtute tengteng, sang zaw a kikoih kha na hih leh leng, niam zaw a kingaihtuah kha na hih leh leng, a kibang a hon khaikhawm ahi. Khial thei gige gingtute hi a, Pathian deihlouh dan a kalsuan thei, i mihingpihte lungtang suna thei gige gingtute hi ziakin a, i kingaihdamna ding a san a ziak, i Laisiangthou in a hon kawkmuh, Khrist a Pathian in a hon ngaihdamna, huai pansan. Na dinmun siat dan na kitheih taktak a, Pathian ngaihdamna tangtak lou, Khrist ziak a ngaihdam a om na hihdan na kitheih chian taktak nung a, midang na tung a hihkhiak ding ngaihdam haksa na sak leh chu, theikhiak kha hi mai thei na hi chu. Huaiziakin a piangthak diktak i hih a leh, ngaihdam kichi thil haksa ahi lou ding ahi. Thil haksa ahi lou ding i chih lai lai in a, Sawltak Paul in hiai ah Ephesate bung 5, uain kham in om kei unla, huai a kidek zohlouhna om ngal a, Kha a dim in om zaw un chi hi maw. Khristian khat na hih leh, Jesu Khrist hon lampa na san toh kiton in a, Kha Siangthou a sung ten na hi a. Ephesate mah Paul in a gen chu, huai Kha Siangthou pen chiamna kha ahi a chi a. Pathian in a seal a hon tahna ahi a. Piangthak khat na hih leh na hotdamna mang nawn kei ding a, na neih Kha Siangthou pen seal ahi a. Huai seal pen den chiang a Pathian in mi siangthoute a hong lak chiang a, chiamtehna. Mangngilh kha chi omlou di, chiamtehsa na hi. Himahleh huai tan a hong kei a, Kha Siangthou a sung ten na hih ziak un a, na omdan uh thakhat a hong hoih hilou in a, hiai a kingaihdamna ding thu i gente baihlam tak a, nangmah a thu i theihna hong kikhek om hilou in a, Kha a dim in om phot un chi. Kha in a hon sung tenna pen khatvei a sep det ahi a. Tangtawn daih ding ahi. Kikhek ngei nawnlou, lamdang nawnlou. Tawmzaw, tamzaw chi om kei a, Kha Siangthou nei ngei ding. Mi piangthak i hi leh. Himahleh tua Kha Siangthou neite, Kha a dimna ahih chiangin a, dim thei, dimlou thei. Huaiziakin a Paul in a, uain kham in om kei unla, Kha a dim in om zaw un. Tomchik in a gen leh, Kha a dim i chih chiangin a, na lungtang a Kha Siangthou in a hon theihsak thu, ahihkeileh Pathian thu Laisiangthou na simna pansan a, thil dik leh diklou na theihtheihna pen, thil khat a diklou na va hih ding chiang a, hiai zaw diklou ahi chih nang a hon theihsak thu om pen, huai thu mang a, a dik na va sep chiangin a, Kha thu zaw na hi a, Kha a dim ahi. Kha mi chih chiangin a, muh theih a biakin khong a khuang a din toh kiton a, kitawm khia lam a khum lik a, amen, amen, hallelujah chih kha mi na hi pah kei a. Kha mi chih chiangin a, Kha Siangthou in a thunun mite, Kha a dim mite, Kha Siangthou in a lungtang a theihsak hinkhua zang thei mite. Nang kia na om chiang a, kuamah hon muh phak louhna a nang kia na om chiang a, na lungsim a hoihlou pipi ngaihtuahna hong te, semsuah ding a na kisak lai tak a, na nungtang a nangmah kisiangtan louhna om pen zui a, sem lou a na om theihna pen, huai kha na khamitna om lou hi. Ngaihdamna kichi baihlam ahi ding hi chi a, himahleh tua Kha Siangthou in a thunun mi na hih chiang leh thil baihlam hi ding lou hi, chi mi gen ahi. Piangthak khat na hi a, Kha Siangthou thunun na hih phot a ngai a, Kha dim mi na hih phot a ngai a, tua khit chiang in a, ngaihdamna kichi pen nang hinkhua akipan a luang khia hong hi pan ding ahi. Pathian in Khrist a hon ngaihdam tak bangin, nou leng kingaidam tuah chiat un. Tua hih theihna, eimah thahatna hilou in a, Kha Siangthou panpihna i hi ding ahi. A ban a ka hon gen uh chu, Khristian khat i hih leh, ngaihdamna kichi pen thil haksa hilou ding, i hih ding mah Laisiangthou in a hon gen ahi chi a, himahleh leh, hilou a na om a, Pathian in a hon thupiak pen nial a na om a, tua ngaihdam utlou, huatna lungtang na lungtang a, huatna ngaihdam louhna chi pai a na om ngeingei a leh, huai in na Khristian hinkhua zawngkhalsak ding a, na khalam khanna ding hon dal ding ahi chi kha, a nihna gen ut ahi. Jona tanchin a, Jona tangthu hi a chiang mahmah ka sa, huai pansan in a kon gen dia. A tangthu i theihsa hi, Jona tangthu theilou a, tuailai a lut om den hi ka thei a. Sunday school a pan a theihsa hi. Amittai tapa hi a, Pathian in a, Ninevi khopi a, a khelhna uh tangkoupih ding a Jona a sak ahi a. Himahleh, Jona bung 1 chang 3 i muh chu, Pathian in a kichian taka haihvual leng hilou, hiai kua sapna hi dia, Pathian sapna taktak ahi dia chia theisiam lou ni leng hilou. Laisiangthou in chiang taka chu, Pathian in Jona kiang a thu a gen a, chih chiang taka gen ahi a. Hileleng chang 3 i muh chu, Jona in Pathian taimangsan a sawm a chi. Pathian a kipan a taimang sawm in chin, Pathian in Ninevi khopi a va pai a, a khelhna thu tangkoupih ding a sawl lai in a, Jona lamtuam ah a pial. Ninevi lam zuan lou in a, lamtuam ah pial in a, Pathian taimangsan a hon sawm chih a tangthu a i mu ahi. Hiai a chiang mahmah chu, Ninevi khopi chih chiang in a, Assyria te khopi ahi a. Assyria te i chih nawn chiang in a, Israel te a ding in a melma lian mahmah ahi ua, Israel te a ding a huathuai mahmah nam ahi ua, mi huham mahmah, mi galmat a a mat te khong a soisak a mulkimhuai mahmah. Huaiziakin a hiai a, Jona ngei in a leng tua huatna lungtang melma Assyria te huatna lungtang a neih ziakin a, Pathian in a a ngaihdam ding ut lou in a, Pathian thupiak nial in a lamtuam ah ana pial ahi. Huai omzia chu, a lungtang a huatna, ngaihdam utlouhna a neih pen in a, Pathian toh a kal subuai chihna ahi. Pathian toh a kal subuai ahi. Lungtang a huatna nei a, ngaihdam theihlouhna nei a, ngaihdam dia pammaihna sak toh na lungtang a na koih om khang zenzen lou nang te, Pathian toh na kal buai ding ahi. Pathian toh na kal buai a, Pathian toh na kizopna, Pathian toh na kithuahna, na fellowship pen a buai ngeingei a leh, automatic a hong piang ding chu, na milimpihte toh na kal buai ding ahi. Jesu Khrist in thupiak thupi a chih a leh gen a om a. Marka bung 12, Mathai ah leng i mu a. Marka bung 12 chang 30, 31 ah, Toupa na Pathian na lungtang tengteng in, na kha tengteng in, na hatna tengteng in, na hihtheihna tengteng in Pathian na it ding ahi chih thupiak thupi pen ahi chi ve. Jesu Khrist in a. A ban ah, a nihna hon gen chu, nang na ki-it bangin na invengte it in chi. Jakob laikhak ah, nang na ki-it bangin na invengte it in, chih thupiak in dan tengteng khaikhawm ahi chi. Na Christian hinkhua kalsuanna pen itna in a hon thuzoh ahih a leh, tua itna nasep pen a dan thupiak tengteng kalsuanpihna hi, semsuahna hi chihna hi a. Himahleh leng a lehlam ah huai kah a, itna a kalsuan lou a, huatna kizousak a, ngaihdam louhna lungtang ah kem a na om a, huchibang a kalsuan mi na hi a leh, Jesu Khrist in a thupiak thupi penpen a chih, Pathian it ding leh mihingpihte it ding kalh na hih ziakin a, thupiak thupi pen kalhtu, khelhna thupi pen sem na hi chihna leng hi ahi. Huaiziakin a Pathian mai khelhna thupi pen chu, amah thupiak thupi pen kalhna ahih ziakin a, tua khelhna thupiak thupi pen sem ding a hon kailut thei ngaihdam louhna, Lungtang a huatna ahi ziakin a tuni'n a kivel leng huai ka sa hi. Ngaihdam dia pammaihsak khong nei a, lungsim a ngaidam zou lou om kha i om zenzen leh unaute, i Laisiangthou in na ngaihdamna di san bangmah hon pe kei a. Pathian in Khrist a hon ngaidam bangin chi ahi lel a. A hong kibawl ua leh ngaidam in chi kei a. Ngaihdam a hon piak ua leh ngaidam in chi leng ahi kei a. A omdan uh kikhek ka mu a, hehpihhuai na sak tak a leh ngaidam in chihte ahi kei a. Khrist a Pathian in hon ngaidam bangin a ngaidam in chi ziakin a, a ziak bangin a ngaidam in chi. I Laisiangthou hon sinsak ahi. Ken ka gen lou ahi uai. A ziak bang a ngaidam ding ahi. Khristian khat na hi a, Kha Siangthou in a sung pen mi na hi a, nang hinkhua a gah hiam mu ding om kei leh Khristian hilou, chih siang chiang tak a i gen. Khristian khat na hi leh hinkhua gah, kha gah a om ding ahi. Khristian khat hi leh ngaihdamna kichi i hihna ding hi mah hi a, a ziak bang a ngaidam ding hi chi a. Tua ngaihdamna senso nuam lou a i lungtang a kem a, a huatna in a hon thu zoh ni leh, Pathian toh i kal hon susia a, Pathian toh i kal susia a om chiangin i mihingpihte toh kal a sia a, huai in a khelhna, Pathian mai a khelhna lianpen sem in a hon kai lou i chi a. A tawpna i gen ut a leh, i kalsuanna ding a, ngaihdamna ding i gen a, ngaihdam lou lou mai na i gen a, a poi dan i gen a, i kalsuanna ding a hon pitu ding, bangchibang a tha a nei thei ding, bangchibang a kalsuan hialpih thei ding chih i gen chianna ding in a Sam number 1-na i kon sim dia. Sam number 1 a Bible chang lar mahmah hi a, i theih vek leng ka lamen a. Bul a kipat bang sim ding a, a chian zonna ding a. Mi giloute thuhilhna bang a gamta lou a, mi khialte lampi a ding lou a, simmoh hakte tutphah a leng tu ngei lou mi tuh hampha hi. A kipahna tuh Toupa dan ahi zaw a, huai dan thu tuh sun leh zan in a ngaihtuah ngitnget hi, na thu thei hi. A dan thu sun leh zan in a ngaihtuah ngitnget hi. A ban ah, amah zaw tui luanna lui kiang a singsuan, a hun hun a gah suang, a nah leng vul ngei lou bang ahi. Christian kalsuan a i gah suahna ding in a, gahna ding in a i Laisiangthou in a hon gen chu maw. Pathian dan thu sun leh zan a sut a ngaihtuah ngitnget mite, tui luang kiang a singsuan toh a kibang ua, a nah uh leng a vuai ngei kei a, a hun hun in a gah uh chi. A nah i chih chiang in a, Laisiangthou in a, sinna toh te khak chiang in a, i muh theih a, i hinkhua kilangkhiate a genna ahi a. Hiai in a gen chu, Laisiangthou lungtang a dim tih kei a vom a, sun leh zan a ngaihtuah mi Christian khat na hi a leh, na hinkhua hi leh, mi'n a hon muh chiang un a, buk pha di chi ahi. Etlawm ding ahi. Na hinkhua mahmah in leng mi hip ding ahi. Christian khat hi a, mi gensiat chiang a leng om thei. Mi a ding a dong khot tak kiang a om chim huai ni huai ni hi thei ahi. Himahleh leng, a nah leng vuai ngei lou nah pha mahmah, mi'n a kim a tawldam huai sa a, a kim a om nuam a sak mi hi theihna ding in a, sun leh zan a Pathian thu, dan thu sun leh zan a sut ngitnget mi hi ding ahi a, a ban a poimoh mahmah chu, a hun hun a gah chi. Sahang omlouhna, sahang lauh lou pat tuam nam lou chi. Sahang hong om chiang a, sahang lauh lou pen kha hangsanna ahi a. Ngaihdam ding omlouhna mun a, ngaihdamna hauh in a bangmah pat tuamna nei kei a. Ngaihdam ding a hong om gei chiang a, ngaihdam theih pen kha gah ahi. A hun hun a gah ahi. Kidek ding omlou kei a, kidek zohna in a pat tuamna nei kei a. Kidek ding a hong om gei chiang a, i kidek zohna pen a hun hun a i gah ahi. Kuahiam khat in na huat ding thil a hon gen lai tak a, na ngaihdam theih pen huai a hun tak a gah khia pen hi, a hun a gahna ahi. Unaute, i Laisiangthou in a hon gen chu maw. Huchibang a hun a gah khia na hih theihna ding in a, Pathian dan thu sun leh zan ngaihtuah ngitnget. I kitu chu, ni khat in dak bangzah Laisiangthou, Bible simna ding hun na zang a. Martin Luther kigen ka zak kha. A dik mah hi ding in a leng ka gingta. Kei sim kha ka hi kei a, mi gen suan ka zak hi. Martin Luther in a zingkal teng in a quiet time, Pathian toh kithuahna hun dak 2 zingkal teng in a zang chi ua. Tua dak 2 a zat kha, nasep ding a hauh ni chiang in a, buai deuh ding hi a kitheih chiang in a, dak 3 hun a zang chi. Nidang a dak 2 Pathian toh kithuah dia hun zang pan, a buai deuh ni chiang in a, a thoh hun dak 1 a sat nai in a, dak 3 Pathian toh kithuahna hun a zang chi. Ei chu buai lua, Bible sim man lou te i hi maw. Buai lua thum man lou, buai lua kikhawm man lou. I Laisiangthou in a, khentuam kuamah nei lou a, Jesu Khrist in a thupiak hon piak chu maw. Tanchin hoih gen di chi. Piangthak khat na hi a, Christian khat na hi a, tanchin hoih gen theilou na hi a leh chu, i Laisiangthou in a, hichi deuh te'n a tanchin hoih gen leng chih neilou ahi ziakin a, a buai hi nei. Pathian thu gen khiak ding i neih theihna dia, a source dang bangmah om kei a, hiai hi. Laisiangthou simsim in a, Laisiangthou thu theihna lungsim a dimsak kei lehang, Pathian thu gen thei i ut a leh Laisiangthou thei kei mai. A in chu gen thei kha chu i suan lam ahi a. I gen siam leh siam lou pen thu tuam ahi a. Thugen theihna thilpiak nei i om tham a. Himahleh gen theilou toh Christian khat leh chu ngaihtuah huai mahmah ding ahi. Huaiziakin a tuni i hanthawn uh lai a leh, ngaihdamna kichi pen Christian khat na hi a leh, nang a kipan a luan khiak ding ahi a, tua na sep suah zohna dingin a, Laisiangthou sim tam a poimoh pen ahi a, hiai i kibulphuhna ahi a. Pathian toh hun zat tam a poimoh a, hiai tel lou in a, ngaihdamna kichi, thahatna kichi, a hun a gah khiakna, Kha Siangthou in a thunun in khua nei theilou ahi ziakin a unaute, tuni tak a i message chu maw, Laisiangthou kik thak in a, Laisiangthou kibulphuh thak in a, Laisiangthou sim pan thak ni, chih kha tuni tak a i hanthawn ahi. Tampi gen a, i leh, a taktak a practical a in huai zat dia dia, i hanthawn chu Laisiangthou ngaina thak ni, Laisiangthou lunglut ngoihngoih ni. College kaina hiam, i sepna hiam, i bazar kaina hiam khong a, tu zingkal Bible sim kha lou a, kuan khai nga, ka dawn a, na kawm nuam thei mahmah lou hi, chi di khop in a, Pathian thu duh in a dang tak leh, i gam hi se lou di. Laisiangthou zingkal khat sim kha lou, thumna zingkal khat nei kha lou mai mai leh, Pathian lai khelhna thupi tak bang a ngaihtuah in a, i lungtang hon dawt dun chiang in a unaute, ngaihdamna kichi hi baihlam tak a i hon khen hi. Huai dingin a tuni tak in a tuailai te'n a pan la thak leng chih i kihanthawn ahi. Toupa'n a thu i gen theihte tan chiat a i hon pawt suk suk hen. Thumna pan na ding. Toupa nangmah mai a mihing mihingte ka tan ding ua kilawm sihna ahi a. Khelhna man tuh sihna ahi na na chi a Toupa. Himahleh na zahngaihna ziakin a Toupa na tapa Jesu Khrist tungtawn in a kou te adingin a ngaihdamna hon bawlsak a, na kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Tua ngaihdamna tang mite'n a Toupa, ngaihdamna kou a kipan a Toupa, a hia sawn ding ahihdan te ka gen ua. Tua bang hih theihna ding a, kou a thahatna omlou a Toupa, nangmah Kha Siangthou thunun mi, nangmah Kha Siangthou thawm mi, nangmah Kha Siangthou in hih theihna piak mite ka hi uh ngai ahihmanin a Toupa. Tuni tak a hiai hun a hong paikhawm na mi siangthoute Toupa thakin na Kha in hon thuam dingin na hehpihna hon ngen ahi. Nangmah thu duh dingin a dangtakna tam sim hon pia inla Toupa. Nangmah hon ngai siamsiam dingin a khalam dangtakna hon pia inla. Hiai akipan a hon khen chiang a Toupa dangtakna thupi tak nei a. Nangmah thu vel ding, nangmah aw ngaihkhiak ding, nangmah toh kithuah hun zat ding Toupa, lunggulh ngoihngoih thei ding khop a khalam a Toupa, nangmah phawkna ka tanna ding un a Toupa, hehpihtakin ka gen khiak theihna thute a thak in hon bawl sawn sak in chi in, na ta Toupa in tak Jesu min in.